Ia, yadra vinaka tale mai turaga Paula. Au na taro lako tiko ni qo me baleta na veimacawa sa daru tala tu mai na veiwekani, daru sa mai cava tiko na tauvu. Ia na macawa qo vinakata meu lakova na veimatanitu i Viti. Viti makawa, na Burebasaga, Kubuna, na kena Tovata. E tekivu vakacava? Tekivu vakacava? E, bula taro vinaka, baleta levu era nanuma tiko ni cava na noda itovo makawa me wase tolu o Viti ena kena matanitu. Ia, matai ni ka meu tukuna, e sega ni tovo makawa. Na vakasama ni tolu ga na matanitu, o ratou qori o Kubuna, o Burebasaga kei Tovata. Qori au sega ni kila vinaka, ia vakabauta ni tubu rauta na 1940. Na taudaku ni gauna ya, e sega sara ni dua na vakasama ni tolu na matanitu e Viti. Tubu, au se bera ni taura vavinaka se tubu vakacava, e vu mai vei, e vaka vei au, e vu mai na koniferedi ni lotu Wesele, se na so na koronivuli. Me ra curu kina na so na gonevuli, sa qai vinakati me ra wase na gone, me ra qito, sa qai tukuni o kemuni na me wase tolu, qai lewa tiko o qasenivuli, o iko sa matanitu o ka, iko sa matanitu, sa matanitu o ka. Ya na vanua e vu mai kina. Io. Kena dina, kevaka da vaqaqa na itukutuku dina mai na gauna sara qai yaco mai kina na kai valagi, baleta ra vakavola tiko na ka baleta na, ya, qo na politiki vakaviti. Ena gauna makawa. E tekivu sara ga mai na 1810 beka, qori na, au sa wilika sara tu ga qo e dua na itukutuku baleta na matanitu o Bua. E dua tiko na matanitu o Bua, e sega ni dua na matanitu, e sega o Bua, e sega ni vakarorogo i Tovata ena gauna ya. Na Tovata au na qai vakamamalataka malua. E dua sara tiko ga na matanitu o Bua, tiko na Tui Bua, na kena iliuliu. Sa qai tiko so na vanua era vakarorogo kina, sa ra qali kina me vaka i Vataki, Dama, Tavea, Tacilevu, cava soti. Dua tiko na nodra turaga, ia era vakarorogo kece e Bua. Ya dua na matanitu. Ia, ni da dikeva na itukutuku ni ka e yaco ena 18, daku ni lotu kei na daku ni kuila. Ni da qai vaqaqa na duidui ni matanitu, na tiko na kena iliuliu, na Vunivalu, se na Rokotui, se cava beka na duidui ni yacana na veivanua. Sa macala ga ni wiliwili ni matanitu dina i Viti e tiko na loma ni 40 vakacava. Sega ni tolu. 40 vakacava. E so e matanitu lelevu, so e matanitu lalai, o Lau e dua na matanitu era vakarorogo kina na tekivu mai Nayau me Lakeba, e dua tani o Yasayasa Moala, lako cake Ono, era vanua kece vakaLau. O Lau e dua na matanitu. Ia nikua eda kaya tiko ni o Lau e sega ni matanitu, e lewe ni matanitu na Tovata. E sega. Ia, na Kubuna e dua dina na matanitu makawa. Ia, vanua era vakarorogo i Kubuna, matai, e sega ni wasei vakayasana. Na yasana na ka era kauta mai na kai valagi ena gauna ni Vakarauwai Kuila, e. Na matanitu o Kubuna e dua tiko na matanitu, io. Ia, eratou vakarorogo kina, da kaya mada, vakalevu ga e so na vanua mai loma i Viti era vanua vaKubuna. E so na vanua i Viti Levu vata kei Kaba, sa macala ga ni vanua vaKubuna, Kiuva, vanua vaKubuna, o Namara, vanua vaKubuna. Ia me vaka au kaya tiko, e sega ni dua na yasana, e se bera ni dua na yasana. Na yasana o, ko sa yasana o Tailevu nikua, era duidui matanitu. So era matanitu Kubuna, so e matanitu i Verata, sa qai dua tale na nodra matanitu mai Namena, dua tale na matanitu. O Dawasamu, dua tale na matanitu. Vata ya, na 40 beka na iwiliwili ni matanitu. O Rewa, viavia mataqali vata, tiko na Burebasaga, e wili kina o Rewa, ia, gauna ga ra cabecabe mai kei na kai valagi sa qai vaka me kaukauwa mai o Rewa, era sa qai wili tiko kina o Beqa, wili kina o Kadavu, me sa vakarorogo i Burebasaga. O Nadroga e sega ni vanua vakaBurebasaga. Eratou veiwekani, ia, e sega ni rawa ni lavaka na Roko Tui Dreketi e dua na ka mai Nadroga, e rawa ni kerea. Ia, kena ibalebale o Nadroga e sega ni vanua vakaBurebasaga makawa, e tiko ga e vanua vakataki koya, matanitu vakataki koya. Kena gona na iwiliwili matanitu e 40 vakacaca, na kena dua tale na ka e me vakamacalataki na matanitu na Tovata, e matanitu a qai buli ena 1864, ena vakasama vakavavalagi nei Ma'afu na kai Toga. E sega ni matanitu vakaviti. E lako mai o Ma'afu, e turaga mai Toga, e vasu se tamana beka e vasu i Lakeba, tiko na kena isema, sega ni lako mai vakaveitalia. A qai mai vakasausau tiko i Lau vata kei Cakaudrove, ena nona ulubaletaka ni valataka tiko na lotu Wesele. A qai, e dua na gauna ya 1864, sa qai lewa o Ma'afu me ra sa coko vata kina na matanitu kece i Vanua Levu kei Lau, me ra sa dua na matanitu me yacana na Tovata. Ia e matanitu vakavalagi, sega ni matanitu vakaviti. Tovata qo e tiko na kena koro turaga mai Sawana mai Lakeba. E tiko na kena palimedi, tiko na kena sipika, e tiko na kena prime minister. Na gacagaca kece ni veiliutaki vakapalagi e tiko kina. Qori e vakamuria ga na itovo mai Toga, o ira tale ga mai Toga era liu, o Tiaoti Tupou na imatai, koya vaka me vakacokovataki Toga, qai bulia na matanitu o Toga. Io, na Tovata, na ka e cakava tiko o Ma'afu, me vaka me cokati ira vata me dua na matanitu vakavalagi. Ia na matanitu e tauyavutaka o Ma'afu, au sega ni vakabauta ni sivia yabaki tolu na kena dede. Oi. Vakalailai ga, 1860 vakacaca sa kasura tale, 66 beka. Oi, sa dui tawase tale o ira na dui tawase, ia. Sa qai lesu tale sa Obua, sa Obua, o Cakaudrove e dua na matanitu vakataki koya, sa macala ga qori, o ka Labasa e dua na matanitu vakataki koya, cava soti, me vaka o, kevaka me soqoni kece na matanitu dina e Viti, na viavia 40. E levu sara e tiko na loma ni colo kei Viti Levu. O Nadrau, e sega sara ni dua na gauna me vakarorogo kina o Nadrau ena dua tale na matanitu. E dua ga na nona matanitu. Io, Nabobuco, matanitu tu vakataki koya. O Matailobau, taukei ni Waluvu, matanitu tu vakataki koya. Sa dina. Ia, na kena ivakaraitaki ya na, e sega ni tolu na matanitu na nona vanua. Qai, qori qai caka ga me ka ni vuli veicurumaki, se na koniferedi beka, se na veisisivi sere beka ni lotu Wesele se cava. Au sega ni kila, e tubu mai vakacava, ia tubu wale ga mai na 1940. Au sega ni bau rogoca e dua na ivakamacala mai na daku ni gauna ya, me tukuni tiko ni tolu ga na matanitu e Viti. Sa dina. Dua na taro totolo mai koro, e dau qali, e wase tiko vakarua, dua e qali Bau, dua e qali Batiki. E yavutaki mai na vakamacala ya ni matanitu se? E dua qori, io, e dua qori. Na qali vakabau, e qali vakabau baleta o ira na qali vakabau era vu yani mai Bau, e so vei ira, e. Na qali vakabatiki era tu makawa mai koro. E tiko tale e dua, e sega ni dau cavuti, o Nacamaki. Nacamaki e sega ni qali vakabatiki, e sega ni qali vakabau. E qali vakavuna. Ni sa dua, io. Taveuni. Io, na kena Vuna mai Taveuni. Na kena vosa e tautauvata kei na vosa vakavuna mai Taveuni. E dau buli na Ratu i Vuna, era na tiko kina mai Nacamaki. Baleta era duatani na matanitu makawa. Sa dina, sa dina. Sa qai matata qo, au sega ni taura rawa tu ni 40, e liu sara e 40 tu na matanitu. Era dui tu ira ga na nona 40 vakacaca. 40 vakacaca. Sa dina, sa dina. Ia, ira na kaivalagi nodra qai volavola tiko, e bau dua e vola na, me vakamacalataka na vica sagavulu na matanitu ya? Io. E sega ni dua me vola kece, ni sa soqoni vata na nodra ivola. Nanuma tiko ni o ira na liu mai me vakataki talatala Thomas Williams, e. O koya e vola dua na kena ivakamacala. Ia na ka e leqa kina na nona ivakamacala, o koya e sega ni bau kila dua na ka baleta na Lomaiviti Levu. O koya e kilai ira ga na matanitu i wai, e. Baravi kei Viti Levu, Baravi kei Vanua Levu. E sega ni kila o koya ni dua na matanitu o Seaqaqa. Sega ni kila ni na matanitu o Nadrau, o Savatu, o Nabubuco, o Yaimalu, o ira na matanitu era tiko e loma ni vanua. Noikoro, sega ni kilai ira. Baleta ena gauna ya sa ra bera ni kilai. Kena ibalebale sa, kevaka da sema vata na nodra ivakamacala, na italatala liu mai, vata kei so tale na dau ni vakadidike, vata kei so tale na dau veivoli. Era vola so na itukutuku yaga, baleta na veiwekani vakavanua. Me volai vata, oti qai sema vata kei na nodra itukutuku na cabe ena loma ni colo, tiko na dua na kai Jamani, matai ni turaga me lai cabe ena uluniwai ni mala, ena 1874. Sa oti mai koya na lotu. Na lotu i Bau, 1854. E qo 74. E lako cake na turaga qo ena loma ni colo. Sa qai vakamacalataki vua e vei na vanua era veiyalayala kina na veimatanitu na colo kei Viti Levu. Sa ni da soqoni vata qo, sa rawa ni da kila tiko na vica na matanitu dina e Viti. Baleta keda na kai Viti e sega ni volai na noda itukutuku, da tukuna ga, sa nanumi tiko, sa qai vakadewataki tiko ga mai. Era kai valagi sa lako mai sa ra qai vola. Io. Era matai ni volavola na kai valagi, na kai Viti, e qai i muri, e so na kai Viti era vola e so na ivakamacala vinaka. Na gauna sa tekivu tabaki kina na Namata, na ivola vakamatanitu, vola vakavula vakamatanitu. E levu na itukutuku yaga e volai tu kina baleta na veiwekani vakavanua. Era vola sara ga na kai Viti na gauna ya. Namata. Sa vinaka. A qai tukutuku vinaka yani, me matata vei keda na 40 na matanitu, sa qai mai buli vakacava me tolu na matanitu. Kena rairai e laki buli ga dua na koronivuli me ra wasei. Se na koniferedi, se cava. Koniferedi, se na. Sa mai Vatukoula. Mai Vatukoula? Se mai Vatukoula, nona cakacaka. Ia? O, ia, ia. Ia, Vatukoula, Vatukoula na matai ni vanua ni cakacaka. Me ra cakacaka kece kina na iTaukei mai na veiyasai Viti. Vata kei na kai Rotuma, io. Era na Vatukoula. Era tara ga i Suva, era cakacaka vakamatanitu. Kila me ra caka kati, era ga kaya, me tou veiwasei vakacava, ia. Me tolu, wase tolu, sa qai o Kubuna, Burebasaga, Tovata. E tekivu ga na 1940, noqu nanuma. Sa donu. Ia, vinaka vakalevu Paula, qai semati tale tiko na veitalanoa ya macawa mai qo.